This is how we do lunch in the islands. Grilled squid over fire, Kinilaw Dilis fresh and tangy, real flavor, real tradition, all in one plate. If this made you hungry, hit that like button, drop a comment, and don't forget to subscribe for more Filipino food feasts. Kilaw tayo ng dilis. Ayan. Ito yung ipapares natin mga kajab sa inihaw na pusit natin. Lami kinayo kay kuan ba? Labas kayo. Tama yung halang na ron. Tama din. Kain po tayo mga kajabs, kain po. Ayan. Po. Inihaw tsaka kilaw. Kain po, kain. Mani. Na, mana. Wow. Sarap po kajabs. Pulo. Kain po tayo. Grabe niya. Pagpatulan din. Kilaw. Kilaw na dilis. Ano? Pagpatulan ko ano? Bungkus. Betul. Ya. Ata-ata ko ba? Kasi may lamig na taon. Kilaw. Ini rasa apa? No. No. Apa? Kawan-kawan. Dan po. Tadaan deh. Kuha mo deh.
kaon eh. Yan po. Iwa tadaan, siyempre bular-bular kong kaon. Bungkus. Yan po.